Asenge njono musimu siasa torigaretia. Bigatoire ni temperature ya siasa nse. Omosike kemosi, omosike my friend aiga mugaka n'abasane bana bonse. Naende omongwana oyo kemosi. Ekera magoso getanya oretenge gete ekero kemosi ari practice yo wakili. No na banyora tobisi ya yo musike mugaka. Igo n'abasani amangana yabakuoga mo basoso ime. Kiagara mogo soime ngoyimore moiguote muna tebire nga Steve gagosoa asomosike Fred Omati angwe asene inchende nga nabago tike kiagara ige kobendere ndichiasare igoto igwete nga bakwanire igoto base kubwa to soimo otigaliskaye bweka tigatuanchane ekiagara mono astorigere tiaiga kero monto nateto brago gende sobo na to igwete Fred yakoreki Kiagala Fred abotoko moikera tomatenga rosie pare konya abana aba etiegenteke iyo ndio tuko nande nare koreri bageri nte yanto baito especially abana bari tore social media morocheri chikoria tetugunga kinga bona bokora momonto na bokora kende mo kire narega monto ta kongaina yora momonto ngaserinja beto mota okembaro mora konachi tuacha kutusiana amangana kotini ya kotini ndio tuara morembe siasa itapita na sisi tupaki tutaendelea si ni kweli kiagero montorio korama na bora bagani mambi montondo ko nyorota mirene epiri ya nyagetari kwa nyoro monta abwate nyagetaria ochire go jifuyo bekiri nyagetario onyora accident foi omanya kwa nyara go so nyagetari eriyo montorio wa gordeki Osewata mekina ekerosne pondi watch kwenda go chimo mpasa kwa nyoro muchachi oyo arweta akaenda raia togo sibwo igonara gotenga tutulie tutwara amani siasa usipate weekend segenderere mwaka Steve kolega siasa bono iga nayoro ingake yoika wananchi watangalia lakini ngo sabaiga epare eri ari nyanguso senga njose itungumbu ari no manyete aerosio kipara mataria kiagara nyamugota korospi egere ngocha koira na nchengi kioge ekiagere ndagereria kurumate atkora eiga kora ancharo ko gosora no musani one ari Florida iga ainye kinyango sotigero gochimuina ari nchendosi epara etarajanja rosetuwe aerosio pareria abantu beto bekie matoka egere baragiria abantu baga kiagara marimona makaba ntabange bagorde chiprotia baga chete unisaidie ontafurahi sana ekio mwiso kabisa bono ko saramna bunduki bwati sia Fred okengo matiengo chiko ano monto muyore bande kale gari asa serikali takanya kubaruania tigana lyako sababu ntari yakoleta moso gwake kerere mono takoye gosabana munu motige mwari bagarete kamwa kabisa kamwa na sisi tufanye nini wosa moroje ya mokontrol ko murwali no akataki no to cha komutomaka ntutike tage bero inubuaterana leta vitu kabisa marobe muna igwate abaya abana kwa rigina abande batabuati bae ayemanya menya chio bische bagosiri ari konya abana baito asebono iga koiga 27 ni na batogota banga ngwa akataki na ara inabuate na inchenko bagerande abange na abangoro kamago koregento korengana na bariga babere tinde ko amachimi kiagara taribuone lakini abange na aba no ana kanire omontongo ya transport de pasta nchino montonoti igo tinde ko ba yango nyarangira ngena pasta transport asante sana